Lukurok jotono Shaiman Khana Mia 6 April 2022 ni salo ompi tentila haro patal kinyano omorbor phasing thangna nayo hini khnai amchani lukurok joli lai laharo nongkhol laimani patal kinyano ri kosom phunungna hinai fiaba phailia patal kinya ayango lukurok ni sanmung ungkha misil meeting thangfuro Delhi thangfuro lukurok ni thani rang namani firok ri dihinai abuni bagai patal kinya go back hinai khayogi khoroksa bukhukbo bini khani kokno shakha agi bukhari kubui kaham leader hinai bisas khaimani tabuk omtike si thokok siu hinai tabuk o pati mungno tui patal kina tamo sano lukurok na singlaija dukho kading ko sadi kaisa tini ti prasani belai leader kaham kha singbono asawi tongkha ke singbono belai khe poito sawi tongkha tak singlogero laikha teibo NRC nei bororok dopha phyoknai siniti prasana phyoknai hanaibo tini sawi tini jono sadrona belai dukaro kha ingeta ba asapur singbono sachungno sawi sing asawi tongmani tini o asamung tabok sini asa noira sangkha bosungno hawa ki khai kalang kha tabu bo biang khang kha omoni bangai na sungtini dukhoni bangai na sini ri kosno tei sing oro basai ma tong bo jawab ro phaithang sing boni jawab no nai asugna